Hamjakmani tei khulummani yapharo chini party ni president borom gwnang Sir BK Hrangkhawl-no. Hambai yapharo chini Maharajani protinidhi Shekhar Sarkarno. Hambai yapharo o Surma Bidhan Sabha Kendroni Tipra Motha bodolni Block President Takhuk Tushar Debbarmano, tei bo oro achukjak chini Mohila President rok, juda juda adong rok, jotono ang hambai yapharo. Chini protinidhi rokno bo chobani chibai yapharwi ang kisisano kok sanai. Tinini mo pandani mul uddesho wngkha Surmao party ni obostha bahai. Juddo khlaimani age hatiyar, senarokni obostha bahai, physical fitness bahai, kaisa jachai khlainani bagwi tini oro kaisa alochona panda songchajak khe. Prothom no oro nugo, khub sombhoboto mo ani dharona ni kok saite, saikarni borok tole tong, abo ma nainai. Durga Chomoni ni borok thik thik bhabe sojo sokphaikha, abo ma nainai. Surma Bidhan Sabha Kendroni proitekta block ni chini booth committee ni warriors rok oro sojo sokphaikha, abo ma nainai. Kichu borok oro tongo kuno bhabe block committee bai bo jukto ya, booth committee bai bo jukto ya, sadharon somorthok rok bo oro phaikha. Tini o pandao chwng naina muchungmani je chini booth level ni listed leaders rok, block level ni, district level ni tangphang rok, borok tini oro uposthit wngnani. Sabo bai election ni twi koklam khlainai, jara party ni podadhikari borok bai se chwng a kok ma salainai. Surmao chwng nukha, goto Bidhan Sabha election e, orthat by election e, 2300 ভোটের ব্যবধানে তিপ্রা মথা আমরা হেরে গেলাম। 2300 vote jodi chwng mannani thangna hwnkhe, আমাদের 2300 ভোট কোথা থেকে আসবে? প্রত্যেকটা বুথও যেখানে তিপ্রা মথা স্ট্রং, হয় aro vote ni percentage ma barinai. অনেক জায়গায় আমরা দেখেছি যে সমস্ত বুথ কেন্দ্রে তিপ্রা মথা খুব স্ট্রং, সেইখানে মাত্র 75 থেকে 78% লোক ভোট দিয়েছে। সেইখানে যদি আমরা 90-95% মানুষকে, ভোটারদের যদি ভোট দেওয়াতে পারি, সেই 2300 ভোট আগামী নির্বাচনে আমরা পেতে পারি। Mo kaisa formula, অথবা যারা বর্তমান সরকারের বিপক্ষে, বিপক্ষে কারা আছেন? কংগ্রেসীরা আছেন, বামপন্থীরা আছেন, বিক্ষুব্ধ বিজেপিরা আছেন। Mo bikhubdho borok rokno jodi chwng Tipra Motha o samil khlai mankhe 2300 ভোট সেটা আমরা পেতে পারি। Mono chesta khlainani bagwi kormi rokni kaisa proshikhoner dorkar. বাংলাদেশ যুদ্ধে আমরা দেখেছি, ট্রেনিং ছাড়াই বন্দুক হাতে দিয়ে মুক্তিযুদ্ধ করতে বলা হলো। তাতে কি হয়েছে? যেখানে 5000 লোকের মারা যাওয়ার কথা, সেখানে 1 লক্ষের বেশি লোক মারা গেছে। Training chhara borok, politically train khlaijakya borok bai politically train khlaijak borok phero. Vote যুদ্ধ ও রাজনৈতিক যুদ্ধ। Tushar Debbarmano president oro sabo chongbai? Tushar Debbarmano president Maharaja Pradyut Bikram Manikya party ni chairman bose bono nijukto khai. অনেক সময় আমরা গুঞ্জন শুনেছি মানুষের কাছে যে তুষার দেববর্মানো president rithani Sir Bikar Rangkholni yak tongo. Ang aswk jora twi sio Sir Bikar Rangkholni yak jemon kwrwi, yasi porjonto Tushar Debbarmano president chongthani bini kuno bhumika kwrwi. I am speaking in front of him only, in front of Sir Bikar Rangkhol. Tei kaisa kok khwnakha, Tushar Debbarma, Animesh Debbarmani khub kacher lok. Aboni bagwino Tushar Debbarmano block president swnamkha. আমার কাছের লোক তো সবাই। তুষার দেববর্মা কাছের লোককেই যদি প্রেসিডেন্ট দেওয়া হতো, puila jokhon Surma o president chongphuru Tushar Debbarma president khamu. A jukti, কাছের লোক বলেই প্রেসিডেন্ট দেব, abo আদর্শ রাজনেতা, আদর্শ party ni leader ni choritro wngmaya. Let us not talk like that. Tushar Debbarma has been completely appointed by the party chairman Bubagra Pradyut Bikram Manikya. This is very clear. Tangwi, tamungwi party president bodol wng? Surma simi hai. There are places, kwbangma district level ni adong rok change khlaijak. Block level o rod bodol wngkha. Rod bodol aphuru no phai. Surma by election emon ekta porjay tongmani chini bagwi, chwng Surma o vote jidi mankhamung hai. Kintu vote cholakalin oro nukha, chini kichu kichu partygoto dik theke gap nukjak hai. এটা ক্যামেরার সামনে বললেও কিছু হয়। Hothat khe nukha aro duita camp cholikha aro, political camp. Dole dole neta netri rok phaikha. Emon bhabe neta netri rok phaikha je neta bai neta yakung talainai tongkha. Kaphikna jaga kwrwikha. Kuno ekta sobhate gele mone holo netao jonota, jonotao neta. Neta bai jonota sini se maliya. Sara rajyoni neta rok pharo oro happaikha. BJP rok bai, police bahini bai nirbachon ain longhon de khlaikha, check khlaijaknani thangphuru duijon borok Kamalpuro romwi bo tlangjak khai. এবং সেই রাতের কথা আমি ভুলবো না, কিশোর কুমার ni kaisa gan tongo, সেই রাত কি রাত ছিল, ang abo pokmaya rat. Jei duita cherai romwi tlangjak khai, লকআপে রাখা হয়নি তাদের। Police station ekta lomba bench tongo, gentleman hai khe asugwi tonikha borokno. কারণ তিপ্রা মথার কেউ আসবে কমলপুর থানায় এবং তাদের ছাড়িয়ে নিয়ে যাবে। কিন্তু রাত্রিবেলা 1টা পর্যন্ত কোনো gentleman Tipra Mothani Surma block ni president, তৎকালীন president, and the entire team of Surma Block Committee, none of you have gone there in Kamalpur PS. Thangliya no? শেষ পর্যন্ত থানা বাবুরনো অনুরোধ khlai Amit Debbarma এবং Taposh Debbarma je romwi twlangjaknai, ani thani phone khaikha hor 1:30 o hai. Je sir, chwng opekha khlaikha chini Tipra Motha borok phai chwngno surogwi tlangnai kebo phailiya. Tei jodi ghonta kaisa late khaikhai, 3টার মধ্যে আমাদেরকে লকআপে ঢুকানো হবে। This was the thing. কি করব? শেষ পর্যন্ত জানাশোনা police SP rokno call khlaiwi Kamalpurni SDPO, Kamalpur thanani number, বিভিন্ন Dholaini SP ni number collect khlaiwi phone khlaiwi সম্মতি mankha যে কেউ যদি সেই সময়টাতে গিয়ে বলে সে আমাদের লোক, বাড়িতে নিয়ে যাব, দিয়ে দেয়। Kumar Halam no ছয়বার phone khaikha. একবার, দুইবার, তিনবার, চারবার। Agi balyo shikha o porikha, একবার না পারিলে দেখো শতবার। Muitu wngkha, সেই রাতে বাল্য শিক্ষার সেই কথা আবার আমাকে স্মরণ করিয়ে দিয়েছে। একবার কুমার হালামকে তুমি পাওনি, শতবার try করো, পাওয়া যাবে। পাঁচবার try khaikha Kumar Babu এমন thumung thukha je gana o mobile phone baje tongma পর্যন্ত Kumar Babuni muktwi sijaliya. ছয়বারও যখন phone khaikha bo romkha. Ang chongkha ki সর্বনাশ, Kumar Babu hai borok to chuwak nungwi thunang kokya, eto tension ni jora, dukho bo thwi maya, tongthogwi bo borok thwi maya, tension bo maya. Kumar Babu thukha dino, ছয়বার bahai khe phone romkha na, ang idea khaikha, swtwina muchung khna bo aphuru hai. Swtwi phai thusukya sani phone bajakha bo romkha, romwi ang sakha, "Kumar Babu, ahai khe chol laigla." Mejaj chiring chiring. Police bai sikok romnanai rok tangwi hor dibor bujak sai de ma. Karon thuya, chaya, nwngya khe police rok thango aro. Sala musuk nono romna phaino tini ma thuliya hinwi bujak bai. O khokmani abo khe bad rwdi hai. Police je nirjaton wngkha, a sikok ni bagwi, a thamchi bai se swprakjago. Kumar Babu je ma khaksa na, Kumar Babu. Action nahanai chwng party, ahai khe party choliya. Khwnagra kha bo siring. Bo sao, "Saichung ang bo thangmaya, ang bo kiri ble," hinwi sao. Kwsamno kiri, nini nok gana ki kuno bhut tongo, na kuno deur tongo, na kuno oshanti atma berai tongo, bo clear no saka, karon tini sanjani chini BJP ni bike tei danda bahini oro kuplung hai. Ar police bo jaga jaga rijak, 144 dhara rijak. Panchjon ni kwbang thakai tei upai kwrwi. Ang saka, "Kumar Babu, kiriwi le neta wngmaya. Neta hwnkhe nirbhoye ain kanun torko juddo jukti rwino neta mangnai. Nini logi tei khoroksa borok rohorkhe thangnai de nwng." Bo sao, "Bo khaile ang mano." Samno mannai Premlal Molsomni kok muitu kha, charidike khaikan. Ananto Babu phone bondo. Joto babu tongo, joto phone bondo hai. Kintu oro political camp khaijak. Nodini pub paro kaisa, pochim paro kaisa. Khub kaham hai. Mane pub paro gondogol khe pub parni camp nainai, ar pochim paro gondogol khe pochim parni camp nainai. Kintu somosto camp ni telephone bondo hai. Shesh porjonto Premlal Molsomno mankha, abo bo khub dukhoni gan rijak bini wngkha tune no hai khe. "तुझे रूठा कौन हँसेगा?" Nwng kapkhai sabo mwnwinai. Are maratmok kok ei hor diboro. Ar ringtone khlai je bwkha dukho nang pai kha. Tuju rutha kon hasega. Tar por bo rom khai se, "Sir, tamo?" Are kuno ya. Nwng tabuk Kamalpur thana ma thangnai. Tabuk de khe. Ni, oh, kok kwrwi, ni sa. Kok kwrwi hinwi bo sakha, gari rok le bahai wngnai Prem, tabuk nwng kok kwrwi hinbaro. Do ma nainai ta, hinwi sao gana gini ma nainai. Khub positive. Shesh porjonto Prem no phone khainani 15 minute pore Kusarai no phone khaikha, "Kusarai, Prem bo kirinai saichung thangnani." Bahai ni na Prem tabuk nang bai da Prem kok salaio, salai phaikhe chwng thangnai tong. Tiyar wnglai tong. Borokno sakha jehetu thanani mamla, Aadhaar card, voter card, porichoy potro borok kisa tlangwi thangdi. Karon borok surok tubnani bepar. Thanglaikha borok Kumar Babu tlangwi thangkha. Ei tin bekti thangkha thanao, thangwi agwi duijon borokno beilo, thana theke beilo, mukto khlai borok tukha by then 4:30 baji thangkha. Ang bo to ma thuliya. 1:20 ni simi 4:30 jora ang bo ma thuliya. Aboni pore khe ang bo swtwiwi, ang aphuru se swtwi ang khai. Swtwiwi ang bo thwi pai khai. O poristhiti o Surma by-election o jothesto netritto ni gap nukjakha. Amtwi norok onek somoi nukna, nirbachon o jokhon hari thango, prodesh president rok se sao, "এই নির্বাচনের হারের দায়ভার আমি আমার কাঁধে নিয়েছি এবং আমি পার্টির প্রদেশ অধ্যক্ষ পদ থেকে আমি ইস্তফা দিচ্ছি।" Ahai sabnai. Daiboddhota, chwng daiboddhota jonogonni thani, party ni thani. Kintu oro nirbachon pai thangma porebo sothikbhabe kono bisleshon nukliya. Jar karone hoytoba Maharaj chongkhana chini totkalin president, chini takhuk okra Gupta Narayan Debbarmano higher kono committee o rwui bini jaga tei khoroksa president niyok khaiwi dolno changna de khlai manno abo chesta khlai mansa abo hai. These are all political process. Political process obo tongo hai tongo kuno bekti da Guptano hamjakya hinwi chwng kebo oro ignore rwkhe no nothing. At least ang bektigoto bhabe ang mwswk torti sai mano. Please go and ask Bubagra. I have no hand in this. Tam bahai se. Da Gupta tongbo kokno, Tushar tongbo kokno. Tarpore onek borok tini kha koijak hwnwi bo chwng khwnao. Tushar thangnai Delhi soporo bini no twiwi Facebook o kaisa borok awai khlaikha. Je borokni Facebook o bumung no tongo, bini kuno sorir kwrwi, address kwrwi. Ekei borok Animesh Debbarma Dolly Reang ni photo ri borok khai. Norok nukha a borok borok khai. Police ni thani tini more than 56 case register khaijak. Sudu FIR ya haite. Civil case porjonto bini birudde manhanini mamla dorj khaijak tini tongo, a borokno khujogwi maya, bo nirakar. Nirakar kokni ortho bujina bole jar kuno akarei nai. Nirakar ek bekti birodhini kuno account, hoi BJP, hoi CPM, a nirakar bekti chini netarokno sokrinani bagwi kintu ei dhoroner prochar khlai tongo. Tao ang nokno teibo kwchwng clear khai sanango, I am not defending Tushar. Tushar ni jodi kuno golot tongkhe, he should be punished. I am not defending him. Kintu proshno oro, tabuk mone khaidi, kuno borok bai Tushar jukto, je borok khlaijakka, bebichar khlaijakka, ottachar khlaijakha.